Bore da, croeso i roedfa bore yma. Yn hyfryd cael cwmni'n gilydd i addoli gyda'n gilydd ar fore Sul fel hwn i'n croesawu Meirion yn arbennig sy'n harwen i bore yma. Bod wedi cymryd y 3 Sul yma, Sul diwetha heddi a wythnos nesaf, os dwi'n mynd i arwen i yn yr oedfaon bore a prynhawn. Dim un o bendith Duw ar y tŷ Meirion wrth ti'n arwen i bore yma, ni'n gweddio, da ni hefyd yn profi bendith Duw arno ni wrth ni addoli gyda'n gilydd. Coddiadau'r wythnos fy'n arfer adlef i ddweud, wrth gwrs, mae groeso chi aws baned ar ôl yr oedfa, ac yna mae Ysgol Sul am gwarter i 12, ac yna yn yr wythnos dydd Mawrth, mae cwrdd gweddi, mae Rhys Roberts o Christian Institute yn dod i siarad ni nos Fawrth fan hyn am gwarter i 8. Felly yn hyfryd cael cyfle i wrando ar mwy am waith Christian Institute ac i weddio dros hynny gyda Rhys. Pan ydy'r sgwrs bore di Mercher yn hun ia, a bydd Catrin yn trafod rhywbeth ar Psalm 23. Cyfle i drafod emyn gyda Wyn dydd Iau, ac yna clybiau ola am y tymor, yr plant a'r ddydd Gwener, am 6 gloch i'r Iau ac am 7 i'r hun. Prynawn yna hefyd, mae'n tro ni yw i helpu yn y Tabernacl, a pob bendith chi os chi yn ymwneud â hynny, a hefyd mae'n oedfa am 3 o'r gloch yn cartre'r hen bobl yn Heol Don, eto pob bendith i Gwydion a'r criw sydd yn arwen yr oedfa fyna yn hawle. Yn bell i flaen rybydd hefyd, brecwast dynion di Sadwrn nesaf, hynny yn yr Holybush yn y pentre am 9 gloch y bore. Os chi yn dymuno mynd, os yw'n chi roi gwybod i Gwydion ar ôl yr oedfa, fe ni'n gwerthfawrogi hynny, di gael syniad o'r niferoedd. Ac hefyd, bydd Eisteddfod yr Urdd wythnos nesaf, ond Eisteddfod Genedlaethol yn dod yn fuan, a mae Gwydion yn arwen tîm ar gyfer yr Eisteddfod, gwaith Eisteddfod, a mae daflen fan hyn i chi dorri'ch enw os chi wirfoddoli unau'n y bore neu'r prynhawn yn ystod yr wythnos honno. Neu adael hwn yn y blaen, ond cofiwch torri'ch enw os chi'n gallu bod y gymorth yn ystod yr wythnos. Cofiwch hefyd bod Castel y Mis yn mynd at waith Lydia Adams yn Slovenia, sy'n gweithio gyda myfyrwyr, ac yna am 5 o'r gloch yn hawme, a os dyw e'n mynd y Sul nesaf, am 10:05 bydd Meirion yn arwen ni yn Oedfaon. Wel, mae'n Sul y Pentecost. Dyma'r dydd nath Dduw danfon fel nath addo yr Ysbryd Lan ei ddisgyblion, a roi nerth nhw wedyn i fynd allan i hynny'n y fenir. Ni'n gwybod yn llyfr yr Actau neu milodd yn dod i gredu. Wel, ni'n troed yr un Duw, yr un ysbryd, nawr wrth i ni ddechrau'r oedfa ac wrth i ni ddod mewn gweddi at yn harglwydd. Neu ni weddio. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi danfon ysbryd. Ni'n diolch i ti bod ti wedi addo gwneud hynny, a bod ti wedi gwneud hynny ar ddydd y Pentecost. Ac wrth i dy ddisgyblion gael eu llenwi gan yr ysbryd, bod ti wedi rhoi nerth a gallu nhw gyhoeddi efengyl yr arglwydd Iesu Grist. A trwy dy ysbryd, bod ti wedi agor llyged miloedd i gredu. Ac yn wir, heddi, ar hyd a lled y byd, ni'n gweld ffrwyth yr ysbryd, wrth i filiynau ddod ynghyd i'th addoli di, o bob llwyth, o bob iaith, o bob cwr o'r byd. Ac arglwydd, ni'n diolch yn fawr i ti bod yr un ysbryd ar waith heddi yn ein plith ni. Ac ni'n gweddio y byddai'r ysbryd
yn gwneud ei waith, yn argyhoeddi'r byd o bechod ac o gyfiawnder ac o farn. A ni'n gweddio bydde hynny'n wir yn y lle hwn heddi. Ie, fel bod ni yn gweld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio bydd ysbryd di yn rhoi nerth i meirion y bore yma. Dy ysbryd di yn agor yn llyged ni i weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist ac i ymateb yn gywir iddo fe. O Dduw, ni'n gofyn i ti faddau ni unrhyw fai yn derbyn di. Ni'n gweddio i ti symud unrhyw beth arall sy'n tynnu'n sylw ni bore yma, fel bod ni'n gwrando ar yr hyn sydd gyda ti ddweud i ni yn bersonol. Ac o Dduw, ni'n gweddio yn fwy na dim byd arall, byddai Crist yn cael ei ogoneddu yn ein plith ni. Ni'n gofyn hyn yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen. Gweddigar, ysbryd y tragwyddol Dduw dysgyn arnom ni. Newn ni aros ar yn haistedd, canu felly dwywaith a gweddio y bydd yr oedfa yma yn arbennig oherwydd bod presenoldeb Duw trwy'r ysbryd glân gyda ni. I ni yn diolch i ti o arglwydd yn ôl da ddewid mawr fe ddaeth yr ysbryd glân a dechrau y gwaith mawr o gynaeafu eneidiau i ti. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y bore yma y fydd y cynhaiaf ysbrydol hwnnw ar waith yn ein plith ni. Bydde di'n gwneud gwaith arhosol yn ein calonnau ni, yn ein meddyliau ni, y dydd yma, ac nid yn unig i ni ac eglwysu'r ddinas a'r wlad yma, ond o arglwydd yn ôl da ddewid, hyd eithaf y ddeiar. Amen. Wel, fe godwn ni ganu o'r atodiad 29, Iesu roes a ddewid hyfryd, cyn ei fynd i ben ei daith, yr anfona ef ei ysbryd, i roi bywyd yn ei waith.
Wel, ni'n troi y bore yma at llyfr yr actau ac yn darllen o yr ail benod o lyfr yr actau. Ar ddydd cyflawni, cyfnod y Pentecost, a roeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dân, yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuasant lefaru a thyfodau dieithr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. A roedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac yr oeddent wedi drysu'n lan am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy yn siarad yn ei hiaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn dweud, onid Galileaid yw'r rai oll sy'n llefaru? A sut yr ydym ni yn ei clywed hwy, bob un ohonom yn ei hiaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid a thregolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a Pharthau, Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rifain yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid, yr ydym yn ei clywed hwy yn llefaru yn ein hiaithoedd ni, am fawrion weithredoedd Duw. Yr oedd pawb yn synnu mewn penbleth gan dweud y naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd wedi meddwi y maint. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hanner. Chwi Iddewon a thregolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi, grandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chwi'n tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi. Eithir, dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf medd Duw, tywallaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a'r hynafgwyr yn gweld breuddwydion, hyd yn oed ar fy nghaith weision am caeth forynion. Yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd, ac fe broffwydant, a rof ryfeddodau yn y nef uchod, ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg, trwy'r yr hael yn dywyllwch, a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Wel, mae Pedr yn mynd ymlaen yn dweud i bregethu, ac byddwn ni'n edrych ar y bregaeth yna mewn munud. Wel, gadewch i ni ganu eto emyn gwili yn atgoffa ni o waith ac o dystiolaeth yr ysbryd glân, di ddanydd anfonedig nef. Fe godwn i ganu ar ddiwedd yr emyn, bydd y plant yn gweld fi'n dod lawr, a wedyn allwch chi ddod lawr i ymuno gyda fi.
Yr unig beth eisiau chi gofio, fi'n wncl I Bedwyr. A Bedwyr yn galw fi wncl Meirion. Ond allwch chi alw fi'n Meirion. OK. Pwy gafodd pen blwydd diwetha? Pwy sy'n cael pen blwydd yn ddiweddar? Pryd o ti, dyddiad? Mai yn awfed, so ti yn y mis yma. Rhywun arall wedi cael pen blwydd yn ddiweddar? Ydych chi'n hoffi dathlu eich pen blwydd? Ydych chi? Beth sy'n digwydd? Ydych chi'n cael pen blwydd? Cacen. Rhywbeth arall? Anregion. Da iawn, dewn ni nôl I hwnna. Losin. Y mwy o lotions? Arian. O, ti mewn teulu special. Cash dyn nhw, oes e? Right. Rhywbeth arall? Le mae'r cacen ma'n ymddangos? Chi yn y bath? Le mae'r cacen? Beth sy'n digwydd? Parti. Chi'n cael parti? Gwahodd eich ffrindiau? Ac wedyn ni, chi'n agor yr anregion. Glywys I wrthos hyn am ferch fach, mae wedi trefnu list, meddyliwch. Mae list pethau mae hi eisiau I ni brynu iddi hi ar ei pen blwydd. Merch fach yw I, so beth chi'n meddwl sy'n ar y list? Mae lot o ferched fan hyn. Beth sydd ar list merched I gael? Beth chi eisiau ar eich pen blwydd? Pa taip o bethau byddech chi'n licio cael ar eich pen blwydd? Lotions, mwy o lotions. Arian. Chi'n meddwl beth sy'n ar y list gyda hi? Mwy o ddillad babi. Le I fi mynd I ffindo nhw? Wel, fi'n cerdded o gwmpas y siop yn chwilio am dillad babi. Wel, OK. Heddi, mae rhyw fath o barti I'r eglwys, nid jyst yr eglwys yma, nid jyst eglwysu Caerdydd I gyd, nid jyst eglwysu Cymru I gyd, nid jyst eglwysu Lloegr, Alban, Iwerddon, nid jyst eglwysu pa cyfandir, continent I'n perthyn iddo. Ewrop, da iawn. Nid jyst parti I eglwysu Ewrop I gyd, ddoi o'n I mewn cyfarfod, ac o'na ddyn
yn sefyll o'n blaen ni, ac oedd e'n dod o Tanzania. Pa mor bell yw Tanzania? Pa wlad, pa cyfandir mae Tanzania? Africa. So mae Eglwysi Africa. Ha gyfandir mae China. Mae lot o bobl yn mynd i Australia i gyrraedd China, siŵr o fod. Mae China'n Asia. So, yr eglwysi trwy'r byd i gyd yn dathlu heddi, chi'n dathlu pen blwydd, i ni'n dathlu heddi pen blwydd eglwys Iesu Grist. Beth yw pen blwydd? Beth yw ni'n dathlu yn eich pen blwydd chi? Bo chi wedi cyrraedd? O'n i'n mor hapus, wel, fi ddim, achos, gyda rai o chi, o'n i'n cael text. Pan gafodd Bedwyr rieni. Geswn ni ddim text, ond siŵr o fod galwad ffôn. Mae Bedwyr wedi cyrraedd. A pob blwyddyn ers hynny, i ni'n dathlu bod Bedwyr wedi cyrraedd. A mae'n dal gyda ni, diolch beth. So, heddi, i ni'n dathlu pen blwydd eglwys Iesu Grist, ac oedd Iesu Grist wedi rhoi anreg. Oedd Iesu Grist wedi rhoi rodd. Dim mewn bocs, dim byd bydden ni byth yn gallu meddwl amdano, falle bydden ni'n gallu darlunio. Beth oedd y rodd nath Iesu Grist roi i'r eglwys? Beth? Da iawn, ti'n yn meddwl, mae hwnna'n dda bod ti'n meddwl, pan oedd Iesu Grist wedi cael ei eni, dath pobl arroddion at y fe. Air Thesamer, da iawn, rodd. Ond nawr, nid Iesu Grist yn derbyn roddion, fel nath e pan gas ei eni, ond mae Iesu Grist, chi'n cofio syl diwetha, le oedd Iesu Grist wedi mynd nôl i'r nefoedd, ac o'r nefoedd mae'n danfon y rhodd yma. Rodd anhygoel, arbennig, gwych. Rodd, yr ysbryd glân. Fi wedi bod yn crafu ymhen trwy'r wythnos, dim am y bregaeth, ond am y stori yma. Siwr di chi'n esbonio yr ysbryd glân? Wel, rai ffyrdd ni'n mynd i feddwl am yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân yn rhoi help i ni. Os ych chi'n cerdded yn y nos, beth allwch chi gael help i chi weld lle chi'n mynd? Torch. Wel, mae'r ysbryd glân fel torch. Mae e fel goleuni, a mae'n dangos y ffordd i ni. Mae'r ysbryd glân hefyd yn rhoi nerth i ni. Pwy sydd wedi deffro o'r gwely bore yma? Dwylo lan, chi yma. Chi wedi cyrraedd. Chi wedi cael nerth i godi, agor y llyged, cerdded i'r capel, dod yn y car, a mae hyd yn oed dod yn y car yn helpu ni. Mae dod yn y car yn atgoffa ni bod eisiau nerth. Oedd nerth yn eich car chi bore yma? Dyma'ch o bwer yn y car. Mae'r ysbryd glân yn nerthu, mae'n rhoi pwer i ni. A chi'n gwybod beth, pan ych chi'n drist, ydych chi'n drist weithiau? Dim pen blwydd, ond ni'n gallu bod yn drist weithiau. Mae'r Beibl yn dweud, mae rhywun yna i'n cysuro ni. Mae gair hyfryd gyda ni yn y Gymraeg yn does. Cwtch. Chi'n rhoi cwtch ar gilydd weithiau? Cwtch y mam, cwtch y dad, mam gyd y cys, 9 taids. Rhoi cwtch. A mae'r cwtch na'n dweud, fi'n caru chi. A mae'r ysbryd glân, os gallai ddefnyddio'r gair, yn cysuro, rhoi cwtch i ni. So, i ni'n diolch y bore yma fod Duw wedi rhoi anreg ar ddechrau pen blwydd geni mewn ffordd yr eglwys, a mae'r eglwys dal yma. Nawr te, petai cacen gyda chi, faint o canhwyllau bydd ar cacen ti? 10 canwyll, ti? Faint o canhwyllau? Beth yw oedran ti? 4. Faint o canhwyllau bydd ar cacen ti? 5. 6. 8. Rhaid i feddwl fan'na. Y gacen nesaf, 8 neu'r gacen gesti? 9. 7.
chi'n gwybod faint o cacennau, faint o canhwyllau, bydde gyda ni ar gacen, petai ni'n cael cacen pen-blwydd gen i'r eglwys. Faint ych chi'n meddwl bydde arno fe? Bydde fe'n gacen huge. Achos 2,000, chi'n gwybod yw 1,000? Cant. A wedyn ni cant, cannoedd, miloedd, 2025 o leia o canhwyllau. Pwy fydde'n gallu chwythu allan 2,000? Come on. No way. I ti? A lot o wynt. A lot o wynt yn y ti. Right, na, does neb wedi gallu... Wel, mae rai pobl wedi trial. A does dim eglwys mewn rai gwledydd heddi, ond mae'r eglwys yn fyd-eang dros y byd i gyd. Tanzania a Troed yr Ew. O Droed yr Ew i Tanzania ac o Gaerdydd i Gabon. Mae yna eglwys. Ti'n gwybod le mae Gabon? Cerch gyda, chwiliwch am le mae Gabon. Diolch am wrando. Pen-blwydd hapus i eglwys Iesu Grist. Allwch chi fynd nôl i'ch seddi. Mae'n credu na i wedi. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw am dy ffyddlondeb i'r eglwys. Dy eglwys di. I ni'n diolch am addewid yr arglwydd Iesu Grist. Y bydde fe yn adeiladu i eglwys. A bydde perth uffern, hyd yn oed petai yn trial i orau, ddim yn gallu siglo eglwys yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am ddyfodiad yr ysbryd glân, i ni'n diolch i ti am yr hodd trydydd person y dryndod, i sicrhau llwyddiant yr eglwys, i sicrhau fod Iesu Grist yn cael ei ogoneddu y mywydau, miliynau ar filiynau o bobl ym mhob oes ac ym mhob sefyllfa. I ni'n ymwybodol o arglwydd fod yr eglwys wedi mynd trwy cyfnodau anodd, tywyll ac yn gyhoeddus o arglwydd hyd yn oed wedi cael ei ddileu mewn ambell man o'r byd. Ond fe godaist eto tystiolaeth i dy enw trwy nerth a grym yr ysbryd glân. I ni'n gweddio nawr o arglwydd y byddwn ni y bore yma yn profi rhywbeth o'r grym ac o'r gallu hwnnw. I ni'n cyffesu'n gwendid, i ni'n cyffesu'n oerni, i ni'n cyffesu o arglwydd fod yna gymaint o rwystrau. Ond i ni'n gweddio y bore yma trwy nerth yr ysbryd glân, mynd i mas pob peth cas sydd yn atal gwaith dynefol ras. I ni'n gweddio y bydd yna hiraeth yn cael ei ddeffro a'i gyniwair yno ni heddi am gweld eto yn ein gwlad ni tywelliadau nerthol fel yn y dyddiau gynt a fi amlyga eto o arglwydd dy alluogrwydd. I ni'n gweddio am rai y bore yma sydd wedi mynd ati i ail gynnu y tân a'r fflam fel petai mewn mannau o Gymru. Eglwysi wedi cau, y dystiolaeth wedi dirywio. Ac eto mae yna griw o rai wedi cwrdd y bore yma yn y mannau yma. Ac mae gweledigaeth nhw i weld eglwys eto mewn bro, mewn ardal, mewn plwyf arbennig o arglwydd, llwydda gwaith i dwylo. I ni'n gweddio am yr eglwys yma o arglwydd. I ni yn gweddio o ysbryd glân, ledia'r ffordd. Bydd i ni fel eglwys yn niwl ac yn dan y bore yma wrth i ni feddwl am y dyfodol. I ni'n gweddio dyfendith ar tystiolaeth yr eglwys. I ni wedi meddwl ac enwi llefydd y bore yma fel Tanzania. I ni'n meddwl o arglwydd am Ukraine. I ni'n meddwl am Gaza ac Israel, ac mae yna eglwysi, mae yna Gristnogion, ac mae'n anodd arnyn nhw. Ond o arglwydd, i ni'n diolch fod yr ysbryd yn gallu diogelu y neges, ac hyd yn oed lledaenu'r neges mewn amgylchiadau anodd. I
'Y ni'n diolch i ti y ddoi am y rai ohono ni gafodd tystio i weld gweinidog newydd yn cael ei ordeinio a'i neilldio i waith y weinidogaeth. 'Y ni'n diolch i ti am Nathan Monday ac 'y ni'n gweddio dyfendith arno. Oedden ni'n gweld bechgyn ifenc eraill yn bresennol o arglwydd wedi troi i gwynebau tuag at gweinidogaeth y gair. Ac 'y ni'n gweddio dyfendith y bore yma ar weinidogaeth y gair yn y ddinas yma ac trwy'n gwlad ni. Ac 'y ni'n gweddio bydde di o ysbryd glân yn codi eto gweision ac o arglwydd dynion a gwragedd i fod yn dystion i ti, bendithia gwaith ein dwylo o arglwydd. Bydd gyda ni yn awr wrth i ni droi at y gair, i ni'n diolch am y gair sydd yn cadw ar gof i ni y bore yma, dy fawr weithredoedd. Ac o arglwydd, i ni ddim y bore yma jyst am glywed y gair, ond o arglwydd y gair o dan eneiniad yr ysbryd glân yn deffro ni i glywed o arglwydd i ni weithiau ddim yn clywed. Mae yna lleisiau eraill a dylanwadau eraill arnom ni. Ond o arglwydd, ro glistiau i ni'r bore yma i wrando ar air ein Duw ar o llyged ysbrydol i ni i weld yr Iesu. Ac yn ni'n ymwybodol os gewn ni weld yr Iesu, byddwn ni'n cael dweud eto, digon yw i mi. Yn i enw ef. Amen. Wel, hiraeth ar y mynydd o Abergwaun, os dwi'n cofio, o naddo i'r nefol wynt i chwythu eto. Fi'n credu.
nerth. Pa adnoddau, pa arweiniad, pa gysur, pa ddyfodol. Dyma gwestiynau pwysig i bob eglwys sy'n gwynebu y presennol a'r dyfodol. Ac mae'n iawn i ddweud mai y Pentecost yw ateb i bob cwestiwn. Y Pentecost nath symud pob rwystyr a roi pob her yn glir o flaen yr eglwys. Dyfodiad grymus yr ysbryd glân, wnaethon ni ddarllen amdano yn ail benod llyfr yr Actau, ac rwy am i chi droi, os ych chi'n dal Beibl, i ail lyfr yr Actau. Dyfodiad grymus yr ysbryd glân, nath roi nerth, nath roi adnoddau ysbrydol i'r eglwys. Yr ysbryd glân fi'n cysuro'r saint, yr ysbryd glân fi'n annog y saint, yr ysbryd glân fi'n wneud yn siŵr fod yr efengil yn cyrraedd, fel gewn ni weld heno, hyd eithaf y ddeiar. Dyma'r ysbryd glân fy'r disgyblion yn aros amdano. Chi'n cofio'r adnodau yn y benod gyntaf, adnod 4 a 5. Tra roedd ef gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gennyf fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Iowan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân, ymhen ychydig dyddiau. Wel, wythnos bu raid i'r disgyblion i aros, ac mae'r ysbryd glân yn disgyn ar ddydd y Pentecost. Yn yr wythnosau ola cyn iddo fe farw, oedd Iesu Grist wedi cysuro'r disgyblion gyda'r dysgeidiaeth yma, y byddai presenoldeb llawn, digonol, yr ysbryd glân yn cael ei roi iddynt yn gymorth parod. Chi'n cofio'r penodau hynny, Iowan 14 i 16. Mae yna ddarluniau hyfryd o waith a gweinidogaeth allweddol yr ysbryd glân. Yr ysbryd fel diddanydd, yr ysbryd fel yr eiriolwr. Mae gelwyr yn ysbryd y gwirionedd. Bydd yn datguddio meddwl a bwriad yr Iesu iddynt. Yr ysbryd yn goleio, yr ysbryd yn esbonio. Ac wedyn ni, yr ysbryd fydde'n dwyn presenoldeb Iesu Grist. Byddai absenoldeb corff o'r olef. Wel, bydde hynny mor amlwg i ni wedi gweld. Gawson ni weld mynd yn ôl i'r nef, yn esgyn, cael ei ddyrchafu i ddehailaw Duw. Ond bydden nhw'n profi i bresenoldeb ef a'r tangnefedd, fy'n hangnefedd, meddai Iesu Grist fyddai'n roi i chi, trwy ac yn yr ysbryd glân. Prif waith yr ysbryd glân, meddai Iesu Grist ei hunan, fydd dod â gogoniant iddo fe. Pa mor special, pa mor allweddol, pa mor bwysig, pa mor ryfeddol yw Iesu Grist. Sut mae argyhoeddi unigolyn, teuluoedd, weithiau pentrefi, dinasoedd, ac yn y blaen, cyfan, fod Iesu Grist mor fawr, mor ryfedd, mor ogoneddus. Pwy sy'n mynd i wneud hynny? Gall ddim tafod na tafodau dynion gwneud hynny. Ond meddai'r arglwydd Iesu Grist, pan ddaw yr ysbryd glân, fydd yn fy ngogoneddu i. Bydd gogoniant Iesu Grist yn saff yn wylo yr ysbryd glân.
Bydd yr ysbryd glân hefyd yn argyhoeddi. Pan ddaw fe argyhoedda ef y byd ynglŷn â phechod a chyfiawnder a barn. Pechod am nad ydynt yn credu yno fi, cyfiawnder oherwydd y mod i'n mynd at y tad. Wel, yn y benod yma, mae jyst y bod y cyfan yna i gyd yn digwydd mewn un achlysur, mewn un awr bwysig yn hanes yr eglwys. Dyma Luc yn crynhoi dyfodiad yr ysbryd glân, ac ar ddydd arbennig iawn, roedd na miloedd ar filoedd o bobl eisoes wedi tyrru i Jerusalem, nid jyst disgyblion yr arglwydd Iesu. Ac brawddeg agoriadol yr ail benod yn llyfr yr Actau sy'n dweithio ni pam. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost. I chi'n gwybod o ddarllen yr Hen Testament fod gan yr Iddewon gwyliau arbennig. Wedi cael ei gyhoeddi ni heddi yn dyfa. Mae'r Eisteddfod yn dod. Gwyl, diwylliannol, iaith a cherddoriaeth a barddoniaeth a phopeth arall. Mae yn y calendar gan ran fwyaf ohonom mi. Hyd yn oed os na gen i'n mynd. Ni'n gwybod bod ni'n fyna o flaen y teledu yn gwylio'r cyfan, siwr o fod. Wel, roedd gan yr Iddewon gwyliau, ac wrth gwrs gwyliau mwy allweddol nac Eisteddfod. Gwyl cynhaiaf, gwyl amaethyddol oedd y Pentecost. Mae Moses yn y gyfraith yn dweud wrth y bobl yr wyt i gadw gwyl y cynhaiaf a blaenffrwyth yr hyn a hyaist yn y maes. Yr wyt i gadw gwyl y cynnill ar ddiwedd y flwyddyn pan wyt yn casglu o'r maes ffrwyth dy lafur. Felly cynhaiafu y blaenffrwyth, yr cynhaiaf cyntaf yna, lle roedd yn arbennig yn y cyd-destun yma fydd hyd yn cael ei gasglu i'r sgyboriau. Ac wrth gwrs, o'ch chi'n dod i ddiolch i Dduw. Roedd Duw wedi bod yn ffyddlon yn y greadigaeth, yn ffyddlon yn ei gynhaliaeth ohonom. Wel, dos dim byd fel petai'n dweud, wel, just siawns, hap a damwen, fod hwn wedi digwydd. Mae Luc yn nodi, ac mae Duw fel petai a dyddiadur dwyfol yn ei law. Dydd y Pentecost, dydd cynhaiaf. Mae'r cynhaiaf ysbrydol yn mynd i ddechrau. Mae'r cynhaiafu a'r casglu mawr o ffrwyth llafur Iesu Grist. Mae'n ddarlun hyfryd yn diwedd fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi. Mae yn awr wedi mynd yn ôl i'r nef. Beth yw canlyniadau hynny? Beth yw ffrwyth hynny? Pa gynhaiaf sydd yn mynd i fod i'r digwyddiadau mawr a chibol hanesyddol yma? Mae gan yr eglwys dydd y Pentecost. Ac mae'r calendar fel betai'n cael ei troi ben i weired. Nid yn unig diolch i Dduw am ei ffyddlondeb yn y creu, ond fyddwn ni'n diolch trwy'r canrifoedd sydd i ddod am ffyddlondeb Duw yn yr achub, yn y cadw ac yn yr iachawdwriaeth mawr. Dyma sydd yn digwydd. Dyma ddechrau cyfnod newydd yn hanes yr eglwys. Cyfamod newydd. Chi'n cofio fod Iesu Grist wedi sefydlu cyfamod newydd yn ei waed. Wel, beth byddai ffrwyth y cyfamod hwnnw? Pa mor bell byddai'r cyfamod hwnnw yn ymestyn? Mae yna gyfamodau yn yr Hen Testament yn cael ei gyfyngu i Abram a'i deulu, Isaac, Jacob a'i deulu, cyfamod i Dafydd a'i lwyth, cyfamod i Israel yn arbennig, cyfamod yn y tir, gwlad cyfamod oedd Israel. Ond yn awr, yn y cyfamod newydd, mae yna ymestyn yn digwydd. Os oedd y cwtch o gwmpas Israel a'r cwtch o gwmpas i bobl a'r unigolion fi newydd i enwi, wel, mae'r breichiau tragwyddol yn ymestyn ar ddydd y Pentecost. Ac felly
Mae'r Pentecost yn ddydd o ddangos cariad a gras, a'r gair mawr wrth gwrs yw fod y cyfan o waith yr ysbryd ymdywallt, tywallt yw gair mawr y benod yma. Mae'r llifddorau fel petai'n cael ei agor. Mae yna afonydd grymus wedi llifo yn yr Hen Testament. Mae'n ambell i nant y fan hyn ac yn y fan draw. Ond nawr mae yna fôr o gariad. Mae yna fôr o drigaredd yn cael ei dywallt. Ac o leia 3,000 o bobl yn cael ei gynnal yn y môr yma. Mae'r ffrwyth, chi'n sylwi ar y gair cyflawni. Mae un esboniwr yn dweud, dyna'r cyfan. Dyna'r cyfan sydd eisiau wybod yn y fan hyn fod Duw yn cyflawni i holl addewidion. Chi'n gwybod yr adnod hyfryd yn Corinthiaid fod holl addewidion Duw yn ie ac yn amen. Ac mae Pedr mewn munud yn mynd i ddangos i'r gynulleidfa yma fod addewid Duw trwy Joel, yr addewid benodol yna am ysbryd Duw yn ymsymud, mae'n mynd i ddigwydd. Wel, dyma dydd allweddol, dyma dydd mawr y Pentecost. Rwy eisiau nodi just 2 beth, ac wrth dweud hynny, fi'n teimlo yn wael ac yn wan. Dim ond 2 beth ydych chi ddweud am y diwrnod mawr yma. Wel, mae amser yn bryn a chi eisiau mynd i ddosbarthiadau ysgol Sul, heb sôn am gynod i Sul. Ond 2 beth. Yn gyntaf, nerth y Pentecost. Nerth y Pentecost. Ac yn ail, neges y Pentecost. Nerth y Pentecost, ni'n darllen amdano yn sydyn, fe ddaeth o'r nef, sŵn fel gwynt, grymus, nerthol, yn rithro. Fe lanwodd yr holl lle yr oeddynt yn eistedd. Mae'r gair llanw yn digwydd mwy nag unwaith. Y nerth yma sydd yn llanw y tŷ, ac sydd yn llanw calonnau, ac sydd yn llanw gorwelion, dymuniadau, deisefiadau, pobl Dduw ar hyd yr oesoedd. Gwynt grymus. Yn ochr llyfr Genesis, pan bod Duw yn creu y byd, mae yna cymal hyfryd yn dweud fod ysbryd Duw yn ymsymud. Ac mae'r gair yna yn golygu symudiad nerthol. Mae ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. Ac wedyn ni'n cael y gair gan Dduw yn dyn ni. Goleuni, tywyllwch, deiar, moroedd, ac wedyn ni y gair sydd yn dod mwyn llanw y nefoedd a llanw y ddeiar. Y gair grymus sydd yn dod ac o lwch y ddeiar. Mae'r dyn cyntaf yn cael ei greu. Felly, ar ddechrau'r byd, ni'n gweld ysbryd Duw yn creu, ysbryd Duw yn cynnal, ysbryd a gair, yn gwneud gwaith yr arglwydd. Wel, wrth greu yr eglwys, mae'r eglwys yn cael ei alw yn greadigaeth newydd. I chi, meddai Paul wrth eglwys gyfan yng Nghorinth o bobman, i chi'n greadigaeth newydd. Ac os oedd yr ysbryd yn gweithio yn rymus yn y creu cychwynnol, pa mor nerthol oedd yr ysbryd yn gweithio i greu ac i gynnal ac i gadw ac i ddonio i eglwys yma ar y llawr. Mae gwaith grymus yr ysbryd glân i weld yn y fan hyn yn dod ag eglwys i fod yr eglwys fore. Mae yna ddarlun arall yn yr Hen Testament, Ezekiel 37. Mae Ezekiel yn cael gweledigaeth rhyfedd o ddyffryn, a dyw e ddim yn ddyffryn neis.
ni'n edrych ar y teledu nithwr a geswn ni cipolwg ar Dyffryn Hyfryd Banw, Dyffryn Banw. Ac mae yna ddyffrynoedd hyfryd yn dos e. Doedd y dyffryn yma ddim yn un neis iawn. Roedd y dyffryn yma yn llawn esgyrn, ac mwyn I ni ddeall, esgyrn sychion. Roedd yr adar wedi bod yn pesgu ar y cnawd. Dim ond esgyrn oedd ar ôl dych chi. Esgyrn sychion. Disgrifiad oedd yr esgyrn sychion yma o gyflwr trychinebus, marwaidd, pobl Dduw ar y pryd. A mae Duw yn gorchymyn i'r proffwyd I fynd I lawr i'r dyffryn, a meddyliwch chi cael y fath gwys a hyn, wi eisiau ti lefaru, eisiau ti siarad. Gallai'r proffwyd I dweud, wel, arglwydd, dim ond esgyrn sy'n ni ar ôl. Sneb yn mynd I glywed. Ond dyma'r darlun yn mynd ymlaen, proffwyda wrth yr anadl, fab dyn, a dywed wrth yr anadl, fel hyn a dywed arglwydd Dduw Israel, o anadl, tyrd o'r pedwar gwynt, gogledd, gorllewin, dwyrain de, tyrd, ac anadla ar y lladdedigion hyn. A mae'r peth mwyaf rhyfedd yn digwydd. Mae yna rhyw sŵn arbennig. Mae'r esgyrn yn dod at ei gilydd. Ac mae cnawd yn cael ei roi eto ar yr esgyrn. Ac mae cnawd ac asgwrn a chorff yn codi. Ac mae yna fyddin. Mae yna fyddin gref. Y darlun yw, mae Duw yn dweud, fydd dydd yn dod, bydd a'n gweld eto y lladdedigion hyn, ac fydd na ysbryd yn dod. Fydd na ryw gwynt o anadl, gogledd dwyrain, gorllewin de yn dod. Ac fydd yr esgyrn yn cael ei godi. Dyma sy'n digwydd ar dydd y Pentecost. Mae yna bobl crefyddol iawn. Mae yna bobl, mae'r testun yn dweud ni, oedd yn ofni Duw o gwahanol gwledydd, 15 o wledydd. Ac dyn nhw ddim yn fyw eto yn ysbrydol. Maen nhw'n grefyddol. Ond maen nhw fel esgyrn sychion. Ond ar dydd y Pentecost mae rhyw nerth rhyfedd yn ei codi nhw yn fyw. Fel byddin gref. Meddai un esboniwr, dyma byddin cyntaf yr iachawdwriaeth. Byddin yr iachawdwriaeth yma yn ail benod yr actau. Ond hefyd mae'r nerth yn cael ei arddangos, nid yn unig yn y gwynt a'r anadl nefol yma, ond hefyd i ni'n gweld nerth yn y tafodau tân. Mae 120 ohonyn nhw. Dwi'n gwybod beth oedd maint y fflamau yma, ond oedd rhyw fflam tân yn aros fel petai ar ben y disgyblion. Ac fel y tân gynt yn y berth, roedd y tân yn llosgi, ond oedd e ddim yn difa gwallt na chorff y bobl. Chi'n cofio Moses yn gweld y berth. Beth oedd y tân yn y berth? Wel, arwydd oedd Duw yn bresennol. Oedd Duw yn bresennol. Mewn ffordd ryfeddol. Duw yn dod, preswylydd y berth, a'r presenoldeb Duw. Wel, yn y fan hyn, beth sy'n cael ei ddweud wrthon ni yw, mae Duw yn presennol. Mae Duw gyda I bobl. Felly bod chi'n cofio hefyd, Moses a profiad y rhai oedd yn dod allan o'r Aifft, allan o gaethiwed, degawdau yn yr Aifft. Maen nhw'n cael ei arwen. Oedd na golofn o niwl yn y dydd, ond yn y nos, beth sy'n digwydd? Arglwydd mae yn nosi. Wel, mae yna golofn o dan. Mae'r arweinydd dwyfol yn eu plith nhw. Wel, mae'r holl darluniau yma, tân, yr arweinydd, yr un sydd yn atgoffa pobl. Wedyn ni wrth gwrs, roedd y bobl yma yn Jerusalem. Wel, nepell o le oedden nhw, roedd yna deml. Ac yn y deml, roedd yna tân yr aberth,
ond hefyd y tân, y fflam, y lamp oedd yn llosgi. A beth oedd pwynt y lamp yn llosgi? O dweud eto, mae Duw yn oleuni yn plith ni. Mae yna oleuni yn hywyllwch y byd, mae yna oleuni yn y deml. Ond nawr mae Duw, fel betai yn dweud, mae yna oleuni ar ben bob un o'r Cristnogion newydd yma. Mae Duw yn ei goleuo nhw. Mae tân hefyd, yn ystyr yr aberth, mae tân yn llosgi. Mae tân yn puro. Ysbryd sanctaidd, ysbryd y tragwyddol Dduw. Mae'n dod i losgi. Mae'n dod i buro ac i lanhau. Ac wedyn ni, y nerth sydd yn cael ei roi i gyfathrebu. Mae cyfathrebu yn bwysig trwy'r Beibl i gyd, wrth gwrs. Sut mae Duw yn cyfathrebu? Wel, mae'n cyfathrebu trwy i air. Ac yn y fan hyn, mae yna cyfathrebu goruwch naturiol. Mae yna rhywbeth nerthol yn digwydd. Mae yna rhywbeth grymus yn digwydd. Rhywbeth nad yw yn bosib i un cyfieithydd y bore yma i wneud. Mae rai ohonoch chi at y clynau am eich clust, a chi'n clywed llais a mae'n cyfieithu o'r Gymraeg i'r Saesneg, gobeithio. Ond meddyliwch betai'r cyfieithydd y bore yma yn gallu cyfieithu i ieithoedd Affrica, i ieithoedd Asia, i ieithoedd y Dwyrain Canol, i gyd ar yr un pryd. Wel, no way. Ond, yn y fan hyn, mae yna gyfathrebu trwy'r tafod tân. Mae tafodau yn cael ei roi. Llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechrau asant lefaru a thafodau dieithr. Fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Sut yr ydym ni'n clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam. Rhywbeth mor annwyl am y dywediad hynna. Fi'n cofio mam yn dysgu fi. Siwd i weid geiriau. Sut i ynganu gair. Cywiro fi. A'r anwyldeb yn y dysgu. Wel, dyma'r ysbryd glân yn cyfathrebu gair Duw ac ni'n clywed. Nawr, nid iaith ecstatic gibberish, fel ym ni'n ei ddweud, ond ieithoedd y gwledydd, yr union wledydd, sy'n cael ei enwi yn y fan hyn. Fel ydy dweud, 15 o grwpiau ieithyddol gwahanol. Nawr, reality goruwch naturiol yw hyn. Mae angen nerth, goruwch nerth dyn a dawn, lleferydd dyn. A dyma nerth yr ysbryd glân. Nerth fel gwynt, nerth fel tân, nerth yn cael ei amlygu yn y fynegiant o'r neges, fel gewn ni weld mewn munud. Nerth a dawn arbennig i gyfathrebu mawrion weithredoedd Duw. Eto yn llyfr Genesis, mae yna sôn am ieithoedd yn dos. Mae yna bobl yn dod at ei gilydd. Mae Duw di dweud, ffrwythewch ac amlhewch y ddeiar. Eisiau chi fynd i bob man yn y ddeiar. Ond mae bobl yn casglu, beth sy'n cael ei alw'n Babel. A maen nhw'n adeiladu tŵr Babel. A maen nhw'n meddwl, o, allwn ni, trwy adeiladu'r tŵr yma, allwn ni gyrraedd y nef. Wel, dwi ddim yn dweud hyn, ond mae yna salm yn does ar hwn a eistedd yn y nef, a mae'n dweud, daeth Duw i lawr atynt. Ta pa mor bell o'n nhw di mynd lan, oedd rhaid i Dduw iddo lawr atyn nhw. Drysu i anufuddod nhw, o gasglu yn yr un lle. A'r ffordd wedyn ni nath Duw, mewn barn a bendith, mae iaith yn fendith, ond mewn barn a bendith, mae Duw yn gwasgaru pobl, ieithoedd gwahanol, fel bod nhw ddim yn deall ei gilydd. Ond yn y fan hyn, maen nhw'n deall. Mae'r dealltwriaeth, ac mae'r dealltwriaeth yn cael ei roi i bob un, felly mae yna undeb yn y clywed, mae yna undeb yn y gwrando, oherwydd gwaith yr ysbryd glân. Wel, mae pawb yn deall y neges, uno pawb yn y fendith grymus yma. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd yw fod yr ymestyn mawr yn digwydd. Chi'n cofio'r addewid yn cael ei roi yn y benod gyntaf, a fyddwch chi'n cael mynd i
Jerusalem, i ni yn Jerusalem, dechrau gwaith cenhadaeth yr eglwys yn Jerusalem, Judea, Samaria ac hyd eithaf y byd. Felly, un o ganlyniadau mawr a llweddol y tywalliad yma oedd fod y disgyblion yma'n cael eu llenwi ar ysbryd glân. Ac fod ni'n teimlo y bore yma yn wan ac yn ddinerth i gymharu a beth ni'n darllen yn y fan hyn, yr un nerth. Mae sylwedd y nerth yma, mae awdur y nerth yma wedi bod ar waith yn eich bywyd chi, yr un nerth. Yr un nerth i aileni, yr un nerth i'ch cynnal chi, a'ch cadw chi. Un bedydd, meddai Paul at yr Effesiaid. A beth bynnag yw'r rwygiadau yn plith ni weithiau am fedydd yr ysbryd. Mae yna fedydd sydd yn uno. I ni wedi cael yn bedyddio yn yr un ysbryd. I ni'n cael yn nerthu trwy'r un ysbryd. Mae pob cynhaliaeth yn dod o'r nerth yma. Tyrd ysbryd sanctaidd, ledi ar ffordd. Bydd i mi, niwl a thân, y nerth. Ac bod ni'n cael deall y gair. Nid rhywbeth naturiol yw deall y gair. Am faint o flynyddoedd fuwch chi'n clywed y geiriau, ond deithoch chi ddim i adnabod y gair, nes bod yr ysbryd yn goleuo fel yn y dydd y Pentecost. Felly, nerth yr ysbryd, ac am brofi mwy a mwy o nerth yr ysbryd glân. Ond, un o'r pethau mawr ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost, fod yr ysbryd wedi cydio mewn un dyn, ac mae hwnnw, i ni'n cael y manylion yn fan hyn, safodd Pedr. Mae e'n sefyll, a dyma'r cyngor i bob pregethwr, mae e'n sefyll ac yn codi i lais. Rhaid i bob pregethwr wneud yn siŵr bod chi'n clywed, a dylen ni fod fel pregethwyr yn codi'n lleisiau oherwydd mae yna neges enfawr yn y fan hyn. Neges y Pentecost. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Chi'n gweld mae gair eto'n bwysig, mae geiriau yn bwysig. Mae'r bregaeth yn ganolog i'r achlysur yma. Dyma bregaeth cyntaf yr eglwys fore. Mae'r ysbryd glân yw glywed trwy geiriau, trwy cymalau, trwy darluniau, trwy anogaethau, trwy esboniad. Pedr, mae'r cyfan yn dod yn neges byth gofiadwy. Mae'n rhyfedd yn dweud, ni'n mynd at y neges yma y bore yma. Dyma'r pregaeth i ni fod i gofio. Nid yn pregethau ni, ond y pregethau yma. Yn wir, mae yna pregethau ar hyd llyfr yr actau, pob un yn rhyfeddol. Ond yn y fan hyn, mae'r bregaeth yn dechrau trwy esboniad. Mae hwn yn bwysig eto, dyma beth yw pwynt pregaeth. Mae'r pregethwr fod i esbonio. Nid esbonio i feddyliau ei hun, nid esbonio i syniadau ei hunan, ond esbonio'r gair. Ac yn llythrenol yn y fan hyn, mae Pedr am esbonio y digwyddiad yma. Ac mae'n esbonio'r digwyddiad yma trwy fynd yn ôl at Joel. Nawr, beth mae Pedr yn neud yw, mae yna rhyw fath o apologetic yma. Mae'n rhoi reswm dros yr hyn sy'n digwydd oherwydd y gred gyffredinol mae rhain di meddwi. Ac wrth gwrs falle byddwch chi'n meddwl hynny. Chi wedi bod falle weithiau yng Nghymru rai sydd wedi meddwi ar un o'r pethau cyntaf sy'n digwydd yw bod y llawer yn mynd. Mae'r lleferydd yn mynd. Chi ddim yn deall beth nhw'n gweud. A falle bod bobl yn meddwl, wel, mae rhain di meddwi. Ond mae Pedr yn gweud, come on, 9 o'r gloch y bore, ar gwyl y Pentecost. Nid faes yr Eisteddfod 9 o'r gloch y nos i ni. I ni ar gwyl y Pentecost, 9 o'r gloch y bore, nid wedi meddwi maen nhw. Wel, sut mae esbonio yr hyn sydd wedi digwydd? A'r esboniad, meddai Pedr, yw, ewn ni nôl at Joel. Roedd wedi rhagweld y dydd rhyfedd yma cannoedd o flynyddoedd cyn ei ddigwydd. Roedd hynny'n ryfeddod yn ei hun.
Ac mae e'n sôn am y cyfnod olaf. Y cyfnod olaf mwy na thebyg o ddechrau weinidogaeth Iesu Grist hyd diwedd y weinidogaeth, yr ail ddyfodiad. Hynny yw, yn y cyfnod Crist ganolog yma i ni nawr yn byw. Ac un o nodweddion mwyaf amlwg ac mwyaf ryfedd y cyfnod yna yw y byddai'n tywallt fy ysbryd, medde Duw. I ni'n gwybod o'n Beibl fod Duw yn dad, fod Duw yn fab ac fod Duw yn ysbryd glân. Ac mae Duw y tad a Duw y mab nawr wedi cytuno ar sail aberth y mab, ar sail atgyfodiad y mab, a nawr ar ei gyrhaeddiad yn ôl i'r nef. Un o'r pethau cyntaf mae'n dweud yw rwy am roi. Mae yna rodd i'r eglwys. Rwy am donio'r eglwys. Ac mae Joel wedi sôn am hyn. Fydd yna tywallt o'r ysbryd glân. Ond pwynt mawr Joel a Pedr yn y fan hyn, fod tywalliad yr ysbryd glân yn golygu fod pawb, nid jyst yr Iddewon, nid jyst Abraham, Isaac, Jacob na Moses yn y diffeithwch, na Dafydd ar ei orsedd. Nid dim ond nhw sydd yn galw yn awr ar yr arglwydd. Ond mae pob llais sydd yn galw ar yr arglwydd, yn enw'r arglwydd, yn cael ei achub. Dyma pwynt mawr dydd y Pentecost, dyma'r neges fawr. Mae achubiaeth nawr ar gael. Roedd na wledda mawr yn digwydd ar ddydd y Pentecost. Gwledda oherwydd yr wyl amaethyddol yma, casglu yr ysgyboriaeth yn y cyfan. Ac yng nghanol y cyfan roedd na bara i fod. Darllenwch chi yn Deuteronomy a Numeri, roedd bara yn ran, bwyta bara, ffres ar ddydd ac ar gwyl y Pentecost. A siwr o fod pethau eraill. Wel, mae fel petai Pedr yn dweud yn y fan hyn, mae yna wledd. Mae yna fara bywiol. Mae fi yw bara'r bywyd. Mae yna ddŵr bywiol. Mae fi yw'r dŵr bywiol. Mae'r cysylltiad ar ysbryd a'r dŵr yn Ioan 4. Mae gwinoedd y nef. Dewch i flasu y cyfan. Os geson ni o dan yr hen gyfamod, mynd i mewn i'r wlad, gwlad yr Iddewon, llifo, laeth a mêl. Wel, mae'r wledd yn fwy. Dewch. Allwch chi gael eich achub. Allwch chi gael eich gwaredu. Mae iachawdwriaeth nid yn unig yn bosib, ond mae iachawdwriaeth nawr yn mynd i gael ei weithredu. Mae'r iachawdwriaeth enillodd Crist ar y groes yn mynd i gael ei gymhwyso i fywydau pawb sydd yn dod. Dyna ddechrau bregaeth Pedr. Mae wedi gosod y sylfaen. I ni yma, ac mae'r ysbryd glân wedi cael ei dywallt. Mae yna gwledd yr iachawdwriaeth ar eich cyfer chi. Galwch ar yr arglwydd, fydd e'n clywed. Ac mae Pedr wedi'n symud ymlaen at ei ail bwynt, i bwynt mawr. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu. Popeth eich eisiau gwybod nawr. Mae yn yr Iesu. Gwaith mwyaf yr ysbryd glân, fel welson ni ar y dechrau, oedd gogoneddu Iesu Grist. Yn y fan hyn, medde Dr. Packer, i ni'n gweld y llif olau, y spotlight, yn cael ei roi ar Iesu Grist. Dyma waith mawr yr ysbryd glân. Dyma waith mawr dydd y Pentecost. Dyma bwriad mawr y pregethwr. Yw nid dyrchafu ei hunan, ond dyrchafu Iesu Grist. Bobl Israel, rwy eisiau sôn wrthoch chi am Iesu. Ac wedyn ni, mae'n dechrau yn Nazareth. Mae'n dechrau gyda'i fywyd daearol. Ac yn y cyfnod daearol hwnnw,
dechreuodd y cyfan. Ond le mae'r bregeth yn gorffen? Wel, mae wedi cael ei ddyrchafu ar ddehailaw Duw. Adnod 22 i 36, i ni'n cael y bregeth yma, yr arolwg yma o fywyd Iesu, Nazareth, y dyn i frenin y nef. Ac mae e'n nodi i waith, i weinidogaeth, y gwirthiau, ryfeddodau ac arwyddion Duw oedd y gwirthiau, y traddodi i farw ar y groes, bwriad penodedig Duw oedd hwnnw. Wedyn, yr atgyfodiad, yn wir, mae'n treulio ran fwyaf o'r bregeth, yn sôn am yr atgyfodiad. Dyma'r tystiolaeth mawr. Mae Iesu Grist yn fyw, ac mae'r ysbryd glân yn atgoffa ac yn dyfynnu adnodau o'r salmau ac o mannau eraill am y ffaith. Mae nid mewn bedd i ni'n cael yr arglwydd bellach, ond mae e'n fyw, cyfododd Duw, wedyn i ddyrchafu a'i orseddu. Ac ar sail hynny, mae e'n derbyn gan y tad yr addewid. Ac nawr, mae e'n tywallt yr ysbryd glân ar ei eglwys. Ond mae'r cyfan yng Nghrist, trwy Grist, oherwydd Iesu Grist. Mi ddyle pob pregeth, ryw sut neu gilydd, fynd at Iesu Grist. Does dim ystyr i'r bregeth, does dim ystyr, does dim iachawdwriaeth, ond yn enw y Crist yma. Iesu Grist yw popeth, a dyna beth mae dydd y Pentecost yn tanlinellu. Iesu yn ddigon. Iesu yn achubydd. Iesu yn frenin. Iesu yn arglwydd. Yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n rhaid felly i'n addoliad ni, mae'n rhaid i'n pregethu ni, mae'n rhaid i'n byw ni, i fod yn llawn o'r Iesu Grist. Llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. Wel, gyda beth oedd yr ysbryd glân yn ei llanw nhw? O Iesu, bywyd Iesu, anian di, dan fy mron. Yr arglwydd Iesu oedd popeth. Dyma lle mae'r cyfan yn arwen. Nawr, sut nath y bobl yma ymateb? Mae'n ddiddorol iawn am yr ymateb. I ni'n dweud weithiau dydd y Pentecost yn Barti ac yn y blaen. Ac mae yna elfennau o lawenydd, wrth gwrs, mae yna elfennau o ddathlu mawr ar ddydd y Pentecost. Ond ar y dydd Pentecost cynta, y grandawyr cynta, i ymateb i'r bregeth oedd feidwys bigwyd. Yn wir, byddai'r cyfieithad yn well, torrwyd eu calonnau. Maen nhw'n torri eu calonnau. Oherwydd maen nhw'n sylweddoli fod y cyfan mae Pedr wedi dweud yn dangos pa mor bell oedden nhw o ddiwrth Dduw. Pa mor golledig. Cymaint oedd y tywyllwch roedden nhw ynddo. Maen nhw'n cael yng ngeiriau Iesu Grist ei hun, fyddai'n danfon yr ysbryd, ac fydd yr ysbryd yn dod, ac fydd yr ysbryd yn eich argyhoeddi chi. Maen nhw'n cael argyhoeddiad. Pob un ohonyn nhw'n cael argyhoeddiad personol. Wrth glywed am y groes. Pam nath e'r groes? Fi. Pam nath e derbyn gwarth a chosb Duw ei hunan, y boen. Pam tywalltwyd y gwaed? Fi oedd hwnnw. Oherwydd fi ddath y cyfan yma i reality. Ac yn y cyflwr clwyfedig yna, mae'r ysbryd yn clwyfo cyn cysuro. Yn y clwyfo hynny, yr argyhoeddiad yna o bechod. Mae geiriau cysurlawn Pedr yn dod. Mae'n dweud wrthyn nhw, sdim rhaid i chi aros yn y fan yna. Mae yna ffordd allan. Edif ar hewch, trowch, gwynebwch y ffordd arall.
Sdim rhaid i chi wynebu colledigaeth. Sdim rhaid i chi aros yn y tywyllwch ac yn y pechod. Edi fo'r hewch. A dyna gyd sy'n rhaid i chi wneud yw credu. Dyma gair mawr. Neges yr efengil ar ddydd y Pentecost. Edi fo'r hewch, trowch oddi wrth y ffordd i chi'n mynd, ffordd hunanol, ffordd hunan gyfiawnder, trowch a chredwch. Credu, ymddiried. I ni'n sôn am cwtch, mae'r breichiau tragwyddol yr agor. Redwch at y breichiau. A fydd y breichiau yn cael amdano chi. Ymddiriedwch yn y breichiau tragwyddol sydd amdanoch, sydd yn cynnig noddfa a chysgod. Sydd yn dangos cariad mawr ar arglwydd drostoch chi. A bedyddiau'r bob un ohonoch chi yn enw Iesu Grist. A dyma'r addewid maddeiant pechodau. Ac fe dderbyniwch chi. Fe gewch chi dderbyn yr ysbryd glân yn rodd. Oherwydd i chi mae'r addewid. Ac mae'r addewid yma, allwch chi fynd gytra dweud wrth eich plant. A plant eich plant. Mae'r addewid iddyn nhw hefyd. Ac i bawb ymhell. Pob un. A bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac wedyn ni, un o wirthiau mawr arall dydd y Pentecost, mae yna 1, 2, 3, 120, 125, 200, 300, 400, 500, keep going. Mae yna fwy na hynny, 3,000 yn credu. A chi'n cael un o'r cyfnodau lle roedd yr dydd bedydd mwyaf yr eglwys. Mae 3,000 yn dod i gredu a nifer ohonyn nhw, siwr o fod, o'r gwledydd gwahanol sy'n cael ei enwi yn y fan hyn. Ac ers y dydd hwnnw, hyd y foment yma, mae'r un ysbryd, mae'r un nerth, mae'r un neges. Ydych cyrraedd chi? Chi'n eistedd fyna, y bore yma, beth yw'r dywediad, yn jacos reit yn eich set. Ac pam ych chi yma? Pam ych chi fan hyn, nid mewn unrhyw fan arall? Wel, ych chi yma oherwydd dath na dydd i chi yn do fe. O'r fath newid rhyfeddol o wnaed yno fi. Taith Iesu. Yr un Iesu oedd Pedr yn pregethu. Yr un Iesu oedd yn fonodd yr ysbryd glân. Taith Iesu. O'n i fyna mewn gwersyll, o'n i fyna mewn ysgol, o'n i fyna ar yng gliniau yn ystafell wely. Rhai ohon pobl yn gallu rhoi tystiolaeth, o'n i'n mewn tafarn yn dechrau meddwi, ond dath rhywbeth arall ar draws fy mywyd i. Mae'r cyfan wedi digwydd, a dechreuodd y cyfan ar ddydd y Pentecost. Wel, y cwestiwn mawr i'n gloi yw, a mae'n gwestiwn, allwn ni, sy'n amser dyn ni ateb e nawr, wel, dydd y Pentecost, os na ddydd y Pentecost arall i fod? Wel, yn yr ystyr, falle o weld y tafodau ac o glywed y gwynt, pethau allanol dydd y Pentecost oedd reina, bod sylwedd a neges i ni yn y fan yna. A'r tafodau, wel, mae yna ddadle am y tafodau hefyd, ond wrth gwrs mae yna ddydd Pentecost arall. Allwch chi fynd i gas llwchor, allwch chi fynd i Drefeca, Llangeitho, allwch chi fynd i Sir Fôn, allwch chi fynd i Benllyn, allwch chi fynd i Abergwaun, le oedd Mr Jacob yn ysgrifennu i Emyn, allwch chi fynd i Fryn y Groes, allwch chi fynd pan oedd Brentirion yn ei le, allwch chi fynd i'r llefydd yma a dath yr ysbryd glân. Ac wrth gwrs weithiau wrth enwi Trefeca, Llangeitho a Caslwchor, miloedd ar filoedd. Wel, mae'n siŵr allwn ni ddweud y bore yma, o arglwydd, byw had y waith. Byw had y waith o arglwydd mawr a dechrau yn fy nghalon unne y nawr. O arglwydd mewn barn, cofia trigaredd. Dangoswyd trigaredd mawr ar ddydd y Pentecost ac yn i am gweld y trigaredd hwnnw eto yn llifo, siwr o fod, trwy ein gwlad a'r gwledydd mwyn i enw. Amen.
Wel, oherwydd fod e'n dydd y Pentecost, ni'n mynd i ganu 2 emen i gloi, ond yr un dôn, felly allwn ni symud o un emen i'r llall yn eitha hwylus, fi'n credu. Os ym eisiau ni stopo. 270, os ych chi'n defnyddio'r llyfr y minnau, ac wedyn ni 272. Ysbryd byw y deffroadau dysgyn yn dy nerth i lawr. Chwythed y dehywint nefol, nes adfywio pawb i gyd, nes bod rinwedd a sancteiddrwydd yn teyrnasu dros y byd, fe godwn i ganu. Ysbryd byw y deffroadau, dysgyn yn dy nerth i lawr, rwy garawyr ath dyrannau, crea'r cyffroadau mawr. Chwyth drachefn y gwantoedd crafion, deffrir mairw yn y glyn. Dyro anagliadau bywyd yn y lladdedigion hyn. Ysbryd y tragwyddol